I aquest poema s'escrive de Xu Zhimo, s'escrive, el títol és Adéu cabell. 再别康桥，徐志摩。轻轻地我走了，正如我轻轻地来。我轻轻地招手，作别西天的云彩。那河畔的金柳是夕阳中的新娘，波光里的艳影在我的心头荡漾。软泥上的青荇油油地在水底招摇，在康河的柔波里，我甘心做一条水草。那余荫下的一潭，不是清泉，是天上虹，揉碎在浮藻间，沉淀着彩虹似的梦。寻梦撑一只长蒿，在青草更青处漫溯，满载一船星辉，在星辉斑斓里放歌。但我不能放歌，悄悄是别离的笙箫。夏虫也为我沉默，沉默是今晚的康桥。悄悄地我走了，正如我悄悄地来。我挥一挥衣袖，不带走一片云彩。Este poema de Sonatina es de Rubén Darío, de Nicaragua. Sonatina. La princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su silla de oro. Está mudo el teclado de su clave sonoro, y en un vaso olvidada se desmaya una flor. El jardín puebla el triunfo de los pavos reales. Parlanchina la dueña dice cosas banales, y vestido de rojo piruetea al bufón. La princesa no ríe, la princesa no siente, la princesa persigue por el cielo de oriente. La libélula vaga de una vaga ilusión, la pobre princesa de la boca de rosa. Quiere ser golondrina, quiere ser mariposa, tener alas ligeras, bajo el cielo volar, ir al sol por la escala luminosa de un rayo, saludar a los lirios con el verso de mayo, o perderse en el viento sobre el trueno del mar. Aquest poema és d'Aràbia Saudita. Es parla de Déu. ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحد والكفن إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلبني ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلن ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماديت في ذنبي ويسرني تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. Aquesta poesia es diu Belén, Belén i és l'himne dels gitanos. Gelem, gelem, lungone, romensar, malavilem, bastale, romensar, arromalem, cotar, tume, haben, echarrensar, gocale, chavensar, arromalem, achavalem, sasa, vi, man, barri, familia, mudar, das, la i cali, lejía. Saren chindas birroman, mascar, leoné, bi, tiken, chaborrem, arromalén, achavalén. Aquesta poesia és sobre un noi que és solter i la seva mare no vol, a ella no li agrada cap noia i el noi està trist i vol casar. कुमारा रुपये को तिनके का सहारा चाहिए, शादी के लिए बासम्मा का इशारा चाहिए.
1000 नुक्स निकालती हैं लड़की के चेहरे में, कोई इनसे पूछो क्या सितारा चाहिए। 4 सूटों से बात नहीं बनेगी, साथ में एक खटारा चाहिए। बहुत समझाया कि लड़की है यही बेहतर, मुझे भी तो गुनाहों का कुफारा चाहिए। अम्मा कहती है लगाओ क्या मुंह लगाते हो और ले जाओ अगर लड़का हमारा चाहिए। हर रेट में मिलते हैं, कहिए क्या लीजिएगा, दुल्हा शादीशुदा या कुमारा चाहिए। पेमेंट करके कल को तुम भी कह सकोगे अब तो हमें दामाद हमारा सारा चाहिए। तुम भी सुन लो लड़की वालों ये दास्तान, फिर ना कहना हमें इंटरव्यू दोबारा चाहिए। अब तो राह गुजर में आकर पड़ गया हूँ, ले चलो जिसको ये बेचारा चाहिए। क्यों दिखाई लड़की वालों को इतनी शराफत, वो कहते हैं कि हमें लड़का थोड़ा आवारा चाहिए।